Yeah! Let's go! Yeah! Narugi di mayana, kaslaawan sarde itirigat pa nagtuway tilubong akasla na sulpang dengdenggan na ngata ayan ni apo iti pa nagpukaw itingiwat iti aming nga naiwalo awan sukat na iti aming nga nirami ko ginka na di makel kinayat ko makaturpos makapidot nga ron panapel ang bukel ti pala atong saan lain nga grasya nga gapo ko niya nang imday ti pa nagtalik ko may sikay so ti pagkapo namin nga bigsa ang mangsangot ti bagyo turood kantigin gined dong pare kami nga disgrasa o reno niya ti umasidig digiti aming nga kalaban ko may salain ko nga isa o adda kanya kami nga pigsi so mapalapal mo no kayam nga idiso itaimam tapasabatan ka ti sarita nga magpatal na tidilam nga wan serbina ang wan serbina okay na ko kapit tao amok may isang aldaw agparang ti anghel dumteng ti silaw Nagrigat meten ti kastoy nga biyag ngam si kami ket agbayag kami natakan kami Nagrigat meten ti kastoy nga biyag ngam si kami ket agbayag kami nakaktur kami Nagrigat meten ti kastoy nga biyag ngam si kami ket agbayag kami natakan kami Nagrigat meten ti kastoy nga biyag ngam si kami ket agbayag kami nakaktur kami Awan ti mabalin ko no kastoy ti gasat ko no suong parabor ken inteti Diyos apo kanayon nga damagek no apay nga kastoy no apay amin nga malas ket kakuy-kuyo ko jak mawatan no apay kastoy ti biyag no sino tinagaget isumit ti agrigrigat kaanon to nga ta nga inak mabirokan ti dalan ken turong tinamay ti biyag ikarigatak nga uray pay no nakapsutak biyag nga talaga ti tao adak kubo adak yag ngem uray no kastuyak amok amakayak nga tong palandag iti adu nga arapaap nila banak dagiti adu nga rigat awaman ti kwarta ngem syaket naragsak kaputa ada kayo dito'y sibay ko da kayo ti katulong ken inspirasyon ko Nagrigat meten ti kastoy nga biyag ngam si kami ket agbayag kami natakan kami Nagrigat meten ti kastoy nga biyag ngam si kami ket agbayag kami nakaktur kami Nagrigat meten ti kastoy nga biyag ngam si kami ket agbayag kami natakan kami Nagrigat meten ti kastoy nga biyag ngam si kami ket agbayag kami nakaktur kami Nagrigat meten ti kastoy nga biyag ngam si kami nga talo ti rap game ket agbayag gaming ti Ilocano pride talentado launay uray no pa kanem ti nagado at inapay Gamrang kami iti respeto adik kami iti talento hang kami na maburak na kasabato mano simento naibtur kami ti kastoy na aramin umangon at natauray numatula-tulatin kasla nilito lapid na stuntman action star ambition bilang tati sumikat a rap star sound click rap represent with Busta in like bullet and my name is RBK from LAUNI Nagrigat meten ti kastoy nga biyag ngam si kami ket agbayag kami natakan kami Nagrigat meten ti kastoy nga biyag ngam si kami ket agbayag kami nakaktur kami Nagrigat meten ti kastoy nga biyag ngam si kami ket agbayag kami natakan kami Nagrigat meten ti kastoy nga biyag ngam si kami ket agbayag kami nakaktur kami Nagrigat meten ti kastoy nga biyag ngam si kami ket agbayag kami natakan kami Nagrigat meten ti kastoy nga biyag ngam si kami ket agbayag kami nakaktur kami Nagrigat meten ti kastoy nga biyag ngam si kami ket agbayag